Mae'r gerdd etifeddiaeth yn o'n i ddim pa mor gyfarwydd ydych chi ar y gyfrol Cerddi'r Cywilydd. Ond mae hi yn union ar ddechrau'r gyfrol honno o gerddi gwleidyddol yn bennaf, oherwydd mae'n gwbl allweddol i weddill y cerddi os mynwch chi, a llawer iawn o'n ngerddi fi wedi hynny. Mae hi'n sôn am dir a hanes a phobl. Cawsom wlad i'w chadw darn o dir yn dyst yn bod wedi mynnu byw. A chawsom genedl ac yn y blaen. A chawsom iaith yn eich eisiau hi. A dyna'r tri pheth hanfodol cyn y gall unrhyw bobl i galw ei hunain yn genedl, wrth gwrs, ydy bod a thir cyffredin a bod a chefndir a hanes cyffredin i'w gilydd a bod ag iaith gyffredin. A dyna ni, Cymru, a phob cenedl arall dan hael. A gweld erydu, os mynwch chi, yr hanfodion yn y colli tir fel dyn ni wedi gwneud. Does dim ond eisiau edrych ar Gwm Celyn, Tryweryn, Dan Ddŵr ac yn y blaen. Epynt, a rhannau o'r Preseli ac yn y blaen. Wedi mynd i'r Fyddin i ymarfer colli'r tir yna. A'i golli fo hefyd drwy'r mewnlifiad yn ddiweddarach, ynde. Pobl wedyn yn colli cysylltiad â'i gorffennol, yr addysg oedden ni yn ei gael hyd yn oed yn fy hyfnod i yn yr ysgol. Ond na ddim sôn am Lyn Dŵr a hanes Cymru o gwbl. A ni'n hen byw yn ei ganol o. Ac wrth gwrs, yr iaith wedyn yn cael ei dirmygu a'i diystyrru ac erbyn heddiw i dibrisio a'i glastwreiddio hefyd. Dyna oedd tu cefn i'r gerdd, mae mor syml â hynny a dweud y gwir. A'r tair agwedd yna yn cynrychioli'r y cyfanrwydd yma ydyn ni'n ei alw'n Gymreictod am hwn i.